Balladyna. Tragedia w pięciu aktach. Juliusz Słowacki. Kochany poeto ruin, pozwól, że pisząc do ciebie zacznę od apologu, który mi opowiedziano nad Salaminy Zatoką. Stary i ślepy harfiarz z wyspy Scio przyszedł nad brzegi Morza Egejskiego, a usłyszawszy z wielkim hukiem łamiące się fale, myślał, że szum ów pochodził od zgiełku ludzi, którzy się zbiegli pieśni rycerskich posłuchać. Oparł się więc na harfie i śpiewał pustemu morza brzegowi, a kiedy skończył, zadziwił się, że żadnego ludzkiego głosu, żadnego westchnienia, żadnego pieśń nie zyskała oklasku. Rzucił więc harfę precz daleko od siebie, a te fale, które śpiewak mniemał tłumem ludzkim, odniosły złote pieśni narzędzie i położyły mu je przy stopach. I odszedł od harfy swojej smutny Greczyn, nie wiedząc, że najpiękniejszy rapsod nie w sercach ludzi, ale w głębi fal Egejskiego morza utonął. Kochany Irydionie, ta powiastka o falach i harfiarzu zastąpi wszelką do Balladyny przemowę. Wychodzi na świat Balladyna z ariostycznym uśmiechem na twarzy, obdarzona wnętrzną siłą urągania się z tłumu ludzkiego, z porządku i z ładu, jakim się wszystko dzieje na świecie, z nieprzewidzianych owoców, które wydają drzewa ręką ludzi szczepione. Niech naprawiacz wszelkiego bezprawia, Kirkor, pada ofiarą swoich czystych zamiarów. Niech grabiec miłuje kuchnią Kirkora. Niechaj powietrzna goplana kocha się w rumianym chłopie, a sentymentalny Filon szuka umyślnie męczarni miłosnych i umarłej kochanki. Niechaj tysiące anachronizmów przerazi śpiący w grobie historyków i kronikarzy. A jeżeli to wszystko ma wnętrzną siłę żywota, jeżeli stworzyło się w głowie poety podług praw boskich, jeżeli natchnienie nie było gorączką, ale skutkiem tej dziwnej władzy, która szepce do ucha nigdy wprzód niesłyszane wyrazy, a oczom pokazuje nigdy we śnie nawet niewidziane istoty. Jeżeli instynkt poetyczny był lepszym od rozsądku, który nieraz tę lub ową rzecz potępił, to Balladyna wbrew rozwadze i historii zostanie królową polską, a piorun, który spadł na jej chwilowe panowanie, błyśnie i roztworzy mgłę dziejów przeszłości. Uśmiechnij się teraz, Irydionie, bo oto naśladując francuskich poetów powiem ci, że Balladyna jest tylko epizodem wszelkiego poematu, wielkiego poematu w rodzaju Ariosta, który ma się uwiązać z sześciu tragedii, czyli kronik dramatycznych. Cienie już różne ludzi niebyłych wyszły ze mgły przed stworzenia i otaczają mnie ciżbą gwarzącą. Potrzeba tylko, aby się zebrały w oddzielne tłumy, ażeby czyny ich ułożyły się w postacie piramidalne wypadków, a jedną po drugiej garstkę na świat wypychać będę. I sprawdzą się może sny mego dzieciństwa, bo ileż to razy patrząc na stary zamek koronujący ruinami górę mego rodzinnego miasteczka, marzyłem, że kiedyś w ten wieniec wyszczerbionych murów nasypię widm duchów rycerzy, że odbuduję upadłe sale i oświecę je przez okna ogniem piorunowych nocy, a sklepieniom każę powtarzać dawne sofoklesowskie niestety. A za to imię moje słyszane będzie w szumie płynącego pod górą potoku, a jakaś niby tęcza z myśli moich unosić się będzie nad ruinami zamku. O, nie mów mi, że z dzwonków polnych większa ozdoba ruinom niż z tego wieńca myśli, w który je ubierze poeta. Bo choć róże rosnące na ruinach pałacu Nerona rozwidniały nam piękne te
Pięknie te gruzy, to jednak jaśniej mi je oświecił ów duch Iridiona, któregoś ty pod krzyżem w Koloseum położył i nakrył złotymi skrzydłami anioła. Tak więc, kiedy ty, dawne posągowe Rzymian, postacie napełniasz wulkaniczną duszą wieku naszego, ja z Polski dawnej tworzę fantastyczną legendę. Z ciszy wiekowej wydobywam chóry prorockie i na spotkanie twojej czarnej, piorunowej, dantejskiej chmury prowadzę lekkie, tęczowe i ariostyczne obłoki. Pewne, że spotkanie się nasze w wyższej krainie nie będzie walką, ale tylko grą kolorów i cieni, z tym smutnym dla mnie końcem, że twoja chmura większym wichrem gnana i pełniejsza piorunowego ognia, moje wietrzne i różnobarwiste obłoki roztrąci i pochłonie. Doniosły mi Sylfy, żeś powędrował teraz odwiedzić Etnę Czerwoną. Posłałem natychmiast skierkę, aby ci na drodze wszystkie pootwierał kwiaty i wszystkie gwiazdy nad tobą zapalił. Za to przez wdzięczność, stanąwszy na szczycie wulkanu, spojrzyj na mórz rozległe błękity i pomyśl, że niedawnymi czasy przez te zwierciadła wędrował okręt mój jak łabędź żaglami nakryty. Powiedz, czy nie dojrzysz jakiego rysu na fali, jakiego śladu po zniknionym okręcie? Księża w ten czas śpiewali hymn do Najświętszej Panny, a ja stałem z wlepionymi w ogień Etny oczyma, smutny, że mnie fala znów tylko do Europy odnosiła. Słuchaj w ciszy powietrznej, czy echo tego hymnu, które mi serce uciszał, nie drga dotąd w kryształowej atmosferze. Szukaj mojego śladu w powietrzu i na fali, a jeśli o mnie na fali i w powietrzu nie słychać, to znajdź mnie w sercu twoim i niech ja będę jeszcze z tobą przez jedną godzinę. Wszak darem to jest Boga, że my umiemy myślą latać do siebie w odwiedziny. Rozpisałem się długo, a zamierzyłem był tylko napisać autorowi Iridiona na pamiątkę balladynę poświęca Juliusz Słowacki. Paryż, dnia 9 lipca 1939 roku. Osoby. Pustelnik, Popiel III, wygnany. Kirkor, pan zamku. Matka, wdowa, balladyna, Alina, jej córki, Filon, pasterz, grabiec, syn, zakrystiana, von Kostryn, naczelnik straży w zamku Kirkora, Gralon, rycerz Kirkora, kanclerz, Wawel, dziejopis, paś, poseł ze stolicy Gnezna, oskarżyciel sądowy, lekarz koronny, pany, rycerze, służba zamkowa, wieśniacy, dzieci. Osoby fantastyczne. Goplana, nimfa, królowa Gopła, chochlik, skierka. Za czasów bajecznych koło jeziora Gopła. Akt pierwszy. Scena pierwsza. Las blisko jeziora Gopła. Chata pustelnika ustrojona kwiatami i bluszczem. Kirkor wchodzi w karaceńskiej zbroi, bogato ubrany, z orlimi skrzydłami. Rady zasięgnąć warto u człowieka, który się kryje w tej zaciszy leśnej. Pobożny starzec ma jednak w rozumie nieco szaleństwa. Ilekroć mu prawisz o zamkach, królach, o królewskich dworach, to jak szalony od rozumu błądzi. Miota przekleństwa, pieni się narzeka, musiał od królów doznać wiele złego i z owąd został przyjacielem gminu. Kto tam? Kirkor. Witaj, synu. Czego chcesz? Rady. Zostań pustelnikiem. Gdybym podstarzał 10. krzyżykiem, może bym smutne skronił się Dąbrowy.
ale ja młody pan, czterowieżowy. Przemyślam dzisiaj, jakby się ożenić, porać mi starcze. Lat 20 z górą, jak żyję w puszczy. Cóż stąd? Więc ocenić ludzi nie mogę, ani wskazać, którą weźmiesz dziewicę. Te, co rozkwitały z dzieciństwa pączków, gdyś ty żył na świecie, są dziś pannami. Czerwony li biały pączek na róży, taka będzie róża. Przypomnij niegdyś najpiękniejsze dziecię, białą jak w ręku anielskiego stróża kwiat liliowy, niech jej słowik śpiewny zazdrości głosu, a synogarlica wiernością zrówna. Gdzie taka dziewica? Wskaż mi o starcze. Mówią, że królewne słyną dziękami. Nieba, to ród węża, żona zbrodniami podobna do męża, córki do ojca, a do matek syny. Jak w jednym gnieździe skłębione gadziny, o Bóg daj piorun. Nie przeklinaj. Młody, przeklinaj ze mną, oni klątwy warci, Bóg daj doznali co pomor i głody. Bóg daj piorunem na poły pożarci, padając w ziemi, paszczą rozdziawioną proch, mieli płaszczem, a węża koroną, Bóg daj. Klnąc zbójcem potargałem siły. Wściekłem się jako Brytan uwiązany, bo też ja kiedyś byłem pan nad pany. Stutysiącznemu narodowi miły. Żyłem w purpurze, dziś noszę łachmany. Muszę przeklinać. Miałem dziatek troje, nocą do komnat weszli brata zboje. Różyczki moje trzy złodygi ścięto. Dziecinki moje w kołyskach zarżnięto, aniołki moje, wszystkie moje dzieci. Któż jesteś, starcze? Ja, król popiel trzeci, królu mój. Któż mnie z żebraki rozezna? Uzbrajam chami i lecę do gnezna mścić się za ciebie. Młodzieńcze, rozwagi! Bezprawie gorzej od Mojżesza plagi kala tę ziemię i prędzej się szerzy. Popiel skalany, dzieci krwią niewinną, niegodny rządzić tłumowi rycerzy, niech więc się stanie, co się stać powinno, pod okiem Boga na tej biednej ziemi. Czy ty skrzydłami anioła złotemi z nieba zleciałeś? Na barkach orlicy para tych białych skrzydeł wyrastała, gdy na rycerskiej są na ramiennicy, będziesz li rycerz mniej niż owa biała ptaszyna ludziom użyteczny? Mali gadom przepuszczać rycerz uskrzydlony orła piórami? O mężu ze stali, ty jesteś z owych, którzy walą trony. Ty wiesz, jak nasza ziemia wszeteczeństwem króla skalana. Wiesz, jak popiel krwawy pastwie się coraz nowym okrucieństwem. Zaczerwienione krwią widziałem stawy. Król żywi karpie ciałem niewolników. Nieraz wybiera dziesiątego z szyków i tnąc w kawały ulubionym rybom na żer wyrzuca. Resztę ciał wymiata na dworskie pola i czerwonym skibom ziarno powierza. Sąsiad ziemię kata na pośmiewisko zwie Rusią czerwoną, dotąd żyjącym pod Lecha koroną Bóg dawał żniwo szczęścia niezasiane, lud żył szczęśliwy. Dzisiaj niesłychane pomory, głody sypie Boża ręka, ziemia upałem wysuszona pęka, wiosenne runa złocą się nim ziarno, czoła pochyla, a wieśniacy garną sierpami próżne tylko włosy żyta. Ta sama Polska, niegdyś tak obfita, staje się co rok szarańczy szpichlerzem. Niegdyś tak bitna, dziś bladym rycerzem z głodami walczy i z widmem zarazy. Ach, jam przeklęty, przeklęty trzy razy, przeklęty winien
jestem nieszczęść ludu. Jako tyś winien? Z rozlicznego cudu korona Lecha sławną niegdyś była. W niej szczęście ludu, w niej krainy siła, cudem zamknięta, oto ja wygnany. Lud pozbawiłem tej korony. Starcze. Korona brata mego, jak liczmany fałszywa moja, pod spróchniałe karcze lasu wkopana, miałem ją do grobu ponieść za sobą. Skądże tej koronie cudowna władza? Ku ojczystej stronie wracali niegdyś od Betlem, żłobu, święci królowie, dwóch magów i scyta. Ów król północy zaszedł w nasze żyta, zabłądził w zbożu, jak w lesie, bo zboże rosło wysokie, jak las w kraju Lecha. Więc zabłądziwszy rzekł: wyprowadź, Boże. Aż oto przed nim odkrywa się strzecha królewskiej chaty, bo Lech mieszkał w chacie. Wszedł do niej scyta i rzekł: królu, bracie, idę z Betlejem, a gwiazda błękitna twoich bławatków ciągle szła przede mną, aż tu zawiodła. Lech rzekł: zostań ze mną, kraina moja szczęśliwa i bitna. Jeśli chcesz, to się tą ziemicą z tobą dzielę na poły. Scyta rzekł: zostanę, lecz kraju nie chcę, bo ziemie złamane rozgraniczają się krwią i żałobą dzieci i matek. Więc razem zostali, ale to długa powieść. Mów, mów dalej. Więc jako dawniej czynili mocarze, z Lechem się mieniał scyta na obrączki, a pokochawszy mocniej sercem w darze dał mu koronę. Stąd nasza korona. Zbawiciel niegdyś wyciągając rączki szedł do niej z matki zadumanej łona i ku rubinom podawał się cały, jako różyczka z liści wychylona, i wołał: caca, i na brylant biały różanych ustek perełkami świecił. O, biedny kwiatku, na toż ty się kwiecił, by cię na krzyżu ćwiekami przybito, czemuż nie było mnie tam na Golgocie, na czarnym koniu z uzbrojoną świtą? Zbawiłbym zbawcę lub wyrąbał krocie zbójców na zemstę umarłemu. Synu, Bóg weźmie twoją pochopność do czynu za czyn spełniony. Wróćmy w nasze czasy. Gdy mię brat wygnał, uniosłem w te lasy świętą koronę. Wróci ona, wróci, przysięgam tobie, lecz co chcesz powiadać? Nim Kirkor w przepaść okropną się rzuci, szukając zemsty chcę, chciałbym cię badać, na jakim pieńku zaszczepić rodowe drzewo Kirkorów, aby kiedyś nowe plemię rycerzy tronu twego strzegło, kogo wprowadzić w podwoje zamkowe, z żony imieniem? Tylu ludzi biegło z pierścionkiem ślubnym za marą wielkości, a prawie wszyscy wzięli kość niezgody zamiast straconej z żebra swego kości. Postąp inaczej, ty szlachetny, młody, niechaj ci pierwsza jaskółka pokaże, pod jaką belką gniazdo ulepiła, gdzie okienkami błysną dziewic twarze, a dach słomiany, tam jest twoja miła. Ani się wahaj, weź pannę ubogą, żeń się z prostotą i niechaj ci błogo i lepiej będzie, niż byś miał z królewną. Tak radzisz, starcze? Idź, synu. Na pewno, do biednej chaty, niechaj żona karna, miła, niewinna. Jaskółeczko czarna, ptaszyno moja, gdzie mnie zaprowadzisz? Słuchaj mnie, synu. Starcze, dobrze radzisz, prowadź jaskółko. O, ci młodzi ludzie odchodzą od nas i wołają głośno: idziemy szukać szczęścia, więc my, starce,
Cośmy przebiegli po tej biednej ziemi, a nigdy szczęścia w życiu nie spotkali. Możemy tylko szukać, możeśmy tylko szukać nie umieli. Idź, idź, starcze do pustej celi. Chce wchodzić do celi i zatrzymuje się na progu. Wchodzi Filon, pasterz zamyślony, fantastycznie we wstążki i kwiaty ubrane. O, złote słońce, drzewa ukochane, o ty strumieniu, który po kamykach z płaczącym szumem toczysz fale śklane, rozmiłowane w jęczących słowikach róże wiosenne, z wami Filon skona, bo Filon marzył los Endymiona. Marzył, że kiedyś po blasku miesiąca biała bogini różami wieńczona z niebios błękitnych przypłynie i drżąca czoło pochyli, a koralowymi ustami usta moje rozpłomieni. Ach, tak marzyłem, ale na tej ziemi nie ma Dianny, samotny uwiędnę jako fiołek albo kwiat jesieni. Co znaczą owe narzekania zrzędne? Młody szaleńcze, gdzie zimny rozsądek? Wywracasz świata boskiego porządek, a że ty chciwy, Akteona Wanien, czekasz na ziemię anielskiego bóstwa? Dlatego tyle ze starzałych panien dotąd się mężów swych nie doczekały. Szukaj kochanki na ziemi. Świat cały na próżno zbiegłem, przeglądając mnóstwa dziewic śmiertelnych. Nieraz wzrok łakomy śledził spod złotej kapeluszów słomy żniwiarek twarze podobne czerwieniom makom zbożowym. Nieraz poglądałem na białe płótna, łąk jasną zielenią słońcu podane, rojąc serca szałem, że z bieli płócien, jako z morskiej piany, alabastrowa miłości bogini wyjdzie na słońce. Ach, tak obłąkany żyłem na świecie jako na pustyni, nienasycony, dumający, rzewny. Byłem na dworach, widziałem królewny, podobne gwiaździe Wenus, co wynika wieczorem z nieba różowego zorzą, zaczerwieniona, ale bez promyka, serca nie mają, a sercem się drożą więcej niż koron brylantami. Głupcze, niedoścignionych gwiazd, szalony kupcze, ty, co na dworach szukałeś kochanki, precz, precz ode mnie, kwiecie beznasienny, studniom niezdatny jako stłuczone dzbanki, światowi jako słońca blask jesienny bezużyteczny. Skoro na tron wrócę, zamknę cię w szpital szalonych lub rzucę na bakalarską ławę między dzieci. Mój dobry ojcze, niechaj ci Bóg świeci. Musisz być chory, gadasz nieprzytomnie. Wszyscy szaleńcy zlatują się do mnie, a wszyscy marzą o królewskich dworach. Myślą o królach, a kryją się w borach i jęczą, jęczą jak oślepłe sowy. Wsadź starcze głowę w strumień kryształowy, może ochłonie. Woda nie obmyje na moim czole czerwonego pasa, widzisz? Czy widzisz, jak korona ryje? 20-letnie życie w głębi lasu nie zagoiło rany. Pas na czole, a drugi taki pas mi serce płata. Ten od korony, ten od mieczów kata. O moje dzieci, o sieroctwo, sieroctwa bole, o moja przeszłość. Nudzi mnie ten stary, w głowie ma jakieś bezcielesne mary, pewnie oszalał samotnością, postem. Cierpienie myśli jest kolącym mostem, lecz rzeczywistość, o, ta jak żelazo rani, zabija. O tym inną razą mówić będziemy, a przekonam ciebie, że smutek serca. Niechaj cię pogrzebie mdława istoto, nic, niech nic zabije, a twój grobowiec zamknie nic. O luba,
nieznaleziony twój obraz. Tu żyję. Nieznalezienie gorsze niż zguba. Jam cię nie znalazł, a widzę przed sobą. Idę do lasu, gdzie będę sam z tobą. Błogosławiony wyobraźni cudzie, ty mnie ocalasz. Jak szaleją ludzie. Scena druga. Inna część lasu, widać jezioro Gopło. Skierka i Chochlik wchodzą. Gdzie jest Goplana, nasza królowa? Śpi jeszcze w Gople. I woń sosnowa, i woń wiosenna nie obudziła królowej naszeń? Woń taka miła, czyliż nie słyszy, jak skrzydełkami czarne jaskółki biją w jezioro? Także się całe zwierciadło plami w tysiące krążków? Zanadto skoro zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzęgać. To w puste żołędzie wkładać jaja motylic, to pomagać mrówkom budującym stolice i drogi umiatać do mrównika wiodące, to majowym krówkom rozwiązywać pancerze, aby mogły latać, to zwiedzać pszczele ule i z otwartej księgi czytać prawa o ulowę lub rotę przysięgi na wierność matce pszczelnej od zrodzonej pszczółki, to na trzcinę jeziora zwoływać jaskółki i uczyć budownictwa pierworoczne matki. Już zamykać stawiane na ptaszęta klatki, nim jaki biedny ptaszek uwięźnie w zapadni. Na przekór ptasznikowi. Już to pani sroce ciągle trąbić do ucha naukę, nie kradnij, albo wróblowi wmawiać, że pięknie świegoce. Aby ciągle świegotał nad wieśniaczą chatą. Pracuj jak koń pogański, pracuj całe lato, a zimą śpi u chłopa za brudnym przypieckiem, między garnkami, babą szczerbatą i dzieckiem. Bo też ty jesteś leniwy, Chochliku. Ach, patrz, na słońca promyku wytryska z wody Goplana, jak powiewny liść ajeru, lekko wiatrem kołysana, jak łabędź, kiedy rozwinie uśnieżony żagiel steru, kołysze się, waha, płynie. I patrz, patrz, lekka i gibka, skoczyła z wody jak rybka. Na nezabudek warkoczu wiesza się za białe rączki, a stopa po fal przezroczu brylantowe iskry skrzesza. Ach, czarowna, któż odgadnie, czy się trzyma z fal obrączki, czy się na powietrzu kładnie, czy dłonią na kwiatach się wiesza? Ona ma wianek na głowie, czy to kwiaty, czy sitowie. O nie, to na włosach wróżki uśpione leżą jaskółki, tak powiązane za nóżki kiedyś w jesienny poranek upadły na dno rzeczułki, że czuka rzuciła wianek, wianek czarny jak hebany na złote włosy Goplany. Radzę ci, uciekajmy, mój skierko kochany. Wiedźma gotowa zaraz nową pracę zadać. Albo obracać młyny, skąd woda uciekła biednemu młynarzowi, lub każe spowiadać leniwego szerszenia, nim pójdzie do piekła za kradzież słodkich miodów, lub malować pawie. Więc uciekaj, ja się bawię. Promienie słońca przenikły, jaskółeczek mokre piórka ożyły, pierzchły i znikły, jak spłoszonych wróbli chmurka. Królowa nasza bez ducha zadziwiona stoi, słucha, nie śmie wiązać i zaplatać kos rozwianych. Nie wie czemu wianeczkowi uwiędłemu przyszło żyć, skąd ma latać. Goplano, Goplano, Goplano. Narwij mi róż, Chochliku, poleciał mój wianek. Już się zaczyna praca. Czy to jeszcze rano? Pierwsza wiosny godzina. Ach, gdzież mój kochanek? Co mi rozkażesz, królowo? Zadaj piękną, jaką pracę. Winąć tęczę kolorową albo budować pałace, powojami wiązać dachy i opierać kwiatów gmachy na kolumnach malfi, dzwonków lazurowych? Nie. Chcesz tronów z wypłakanych niebachmurek? Czy ci przynieść pereł, sznurek z owych pereł, które dają lep na ptaszki, ale mają takie blaski, takie wody, jak kałakuckie jagody? Chcesz
Lecę na trzęsawicę, dojrzę, dogonię, pochwycę błędnego moczarownika i zaraz w lilijkę białą oprawię jak do świecznika i nakryję białym dzwonkiem, by ci świecił. Czy to mało? Rozkaż, pani, ja pod słonkiem, co na ziemi wszystko zniosę, drzewa, kwiaty, światło, rosę, co nad ziemią, w ziemi łonie, dźwięki, echa, barwy, wonie, wszystko, o czym kiedyś śniły myśli twoje, w jezior, burzy, kołysane. Skierko miły, ja się kocham. W czym? Czy w róży bezcierniowej, czy w kalinie, czterolistnej koniczynie? Może w kwiatku, niech Bóg świeci, który posadzi macocha na grobie mężowskich dzieci, może Magdaleny nitce, co bez wiatru leci płocha, może w białej margeritce, co piątym listkiem nie kocha, zabiła młodą pasterkę. Czym się kochasz? Poszli skierkę, a przyniesie ci kochanka i wplecie do twego wianka i będziesz go wiecznie miała, pieściła i całowała do przyszłej wiosny poranka, do drugiego kwiatu w wieku. Ach, ja się kocham, kocham się w człowieku. To ludzkie czary. Tej zimy, gdy usnęła na skryształonym łożu, światło mnie jakieś z głuchego snu gwałtownie ocuciło. Otwieram oczy, patrzę. Płomień czerwony jako pożaru łuna bije przez lody i słychać głuchy huk. Rybacy to rąbali przełomkę biednym rybką zradliwą. Nagle okropny krzyk. Przełomkę człowiek pada. Na moje upadł łoże. A czy to światło podobne barwie róż, które świeciło w moim pałacu szklistym? Czy też prawdziwe róże na jego licach śmiercią mdlejące? Ale się piękny wydał, ach, piękny tak, że chciałam zatrzymać go na wieki w zimnych pałacach i nie rozwiązać z wieńca ramion i przykuć łańcuchem pocałunków. Wtem zaczął konać. Musiałam w ten czas, ach, musiałam go wypuścić, gdybym przynajmniej mogła była go wynieść. Z wody na rękach moich, usta z ustami spoić i życie wlać w ostygłe jego piersi. Ale ty wiesz, co to za męka dla nas, kiedy podobne kwiatom musimy składać rumieniec nasz i piękne barwy wiosny i do kamieni białych podobne leżeć w głębiach jeziora. Taką ja w ten czas byłam. Musiałam leżeć na dnie, ani się płocho na światło dnia wyrywać. Na pół martwego wyniosłam drżącą ręką i przez otwory w lodzie wybite rzucam. Sama boleśnie wracam na puste łoże, na zimne łoże, a serce moje rozdarł okrzyk rybaków, którzy witali w ten czas, gdy ja żegnałam. Jakżem czekała wiosny, przyszła nareszcie. Z miłością w moim sercu budzę się, kwiaty to nic, przy jego licach gwiazdy gasną, przy jego jasnych oczach, ach, kocham, kocham. Ktoś idzie tutaj lasem, to on, mój miły, bądź niewidomym, skierko. Ach, cóż to za panna, ma twarz, nogi, żołądek, lecz coś niby szklanna. Co za dziwne stworzenie z mgły i galarety. Są ludzie, co smak czują do takiej kobiety. Ja widzę coś rybiego w tej dziwnej osobie. Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze? Nic sobie. Miły, nic sobie? Jakżeś głupia mościa, pani. Nic sobie to się znaczy, że nic nie przygani mojej piękności. To jest rzem piękny, a zwę się Grabiec. Cóż cię za anioł obłąkał w tym lesie? Proszę, co za ciekawość w tym wywiędłym schabku? Proszę cię, panie Grabiec. Wolno mówić Grabku, panie Grabku. Któż jesteś? Aśćki panny sługa, pytasz, kto ja jestem, to historia długa. W naszym kościołku stały ogromne organy. Mój tata grał na dudach, pięknie grywał pijany, ale kiedy na trzeźwo, okropnie żem polił. Do tego był balwierzem i wieś całą golił. Golił i grał na dudach, bo golił w sobotę, na dudach grał w niedzielę, a miał taką cnotę, że nie pił, kiedy golił, a pił, kiedy grywał. I wszystko szło jak z płatka. Wtem kogut zaśpiewał,
I mój ojciec małżeństwem z żoną los zespolił. Panna młoda, wąs miała, ojciec wąs ogolił i wszystko szło jak z płatka. Lecz to no, tu nowe cuda. Żona grała na dudach, a tatuś był duda. Grała więc po tatusiu i do puty grała, aż go na cmentarzysku wiejskim pogrzebała. Ja zaś pośmiertne dzieło pana organisty jestem, jak mówią ojca, wizerunek czysty, bo lubię stary miodek i kocham go żonę i uciekam od matki. Słowa jego wonne przynosi wiatr wiosenny do mojego ucha. O luby, ja cię kocham. Cóż to za dziewucha obcesowo zaczyna, wprawdzie to nie dziwy, ilekroć przez wieś idę, to serca jak śliwy lecą pod moje nogi, wołają dziewczęta: panie grabku, grabiątko, nie grabiec pamięta, że jutro grabim siano, pomóż grabku grabić, a to znaczy, że za mnie dałyby się zabić i to, że się na sienie dadzą pocałować. Czy mnie kochasz, mój miły? Ha, trzeba skosztować, na przykład daj całusa. Stój, pocałowanie to ślub dla czystych dziewic. Na dziewiczym wianie za każdym pocałunkiem jeden listek spada. Nieraz dziewica czysta i smutkami blada, dlatego że spadł jeden liść u serca kwiatu. Nie śmie kochać i daje pożegnanie światu i do mogiły idzie nigdy niekochana. Coś was, panna, jak mniszka. Raz pocałowana będę twoja na wieki i ty mój na wieki. Ha, pocałunek bliski, a ten mój daleki. O mój luby, dalibóg, dalibóg, pu! Pocałowałem niby w pachnącą różę, pu! Róża jest ciałem, ciało jest niby różą, niesmaczno. Mój drogi, więc teraz co wieczora na leśne rozłogi musisz do mnie przychodzić. Będziemy błądzili, kiedy księżyc przyświeca, kiedy słowik kwili nad falą szklistych jezior. Pod wielkim odrzewiem będziemy razem marzyć przy księżycu. Nie wiem, co odpowiedzieć babie. Ty smutny? Ty niemy? O, my z tobą będziemy szczęśliwi. Będziemy, lecz nie wieczorem i nie przy jeziorze. Czemu? Bo ja nie lubię wody jak wściekły. Mojemu kochankowi rwać będę poziomki, maliny. Lecz ja nie lubię malin, a kiedy dziewczyny niosą dzbanek na głowie, nieraz zrzucam dzbanek, ale to nie dla malin. Lecz ty, mój kochanek, ty musisz lubić kwiaty, więc przyjdź co wieczora. A to już tego nadto, co za nudna zmora. Nie przyjdę w żaden wieczór. Dlaczego? Za borem pewna dziewczyna czeka na grabka wieczorem. Dziewczyna? Tak, dziewczyna. Czy piękna dziewczyna? Ha, co pannie do tego, zwie się balladyna. Siostra Aliny, córka wdowy, ale ona złe ma serce. Wać panna, widzę coś szalona, nie wierzę w babskie dziwy, sądy i przestróżki. Wszystkie dziewczęta, które mają małe nóżki, to mają piękne usta i serca, a właśnie ona piękną ma nóżkę. Niech słońce zagaśnie, jeśli mi ciebie kto wydrze, kochanku. Ty jesteś moim, moim, moim wiecznie. Choćbyś miał księżyc za ślubny pierścionek, choćbyś miał księżyc, to ja go rozłamię. Zagaszę księżyc, który cię prowadzi do pocałunków, do kochanki domu. Ach, bądź mi wiernym, błagam cię, zaklinam na twoje własne szczęście. Ach, zaklinam, bo zginiesz, luby. Nie, razem zginiemy, ale ty zginiesz także, gdy ja zginę, więc nie chcę zginąć, abyś ty nie zginął. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam wieczorem, przynajmniej dzisiaj nie chodź tam, ja każę. A któż ty jesteś, co każesz? Królowa, królowa fali Goplana. Ej, w nogi, Jezus Maryja, a Tom popadł w biedę. Szatana żona chce być moją żoną.
Niech słońce gaśnie, niechaj gwiazdy toną w bezdrożne niebo, niechaj róże więdną, co mi po słońcu, po gwiazdach, po kwiatach wolę jest stracić, niż kochanka stracić. Co mam potęgi, co nadprzyrodzonej siły nad światem, to obrócę na to, aby to serce podbić i mieć moim, Skierko, chochliku. Czy słyszałeś, Skierko, moją rozmowę z kochankiem, aniołem? Nie każ, ciekawość szczera, moja skrucha, biały powoju kwiatek uszczyknąłem i końcem różka włożywszy do ucha słyszałem przez kwiat. Gdzie chochlik? Leniwy, ciągnie się z wiankiem. A wstydź się, chochliku, patrz, coś ty narwał chwastu i pokrzywy brzydkich piołunów koniczyn trawniku. Pozwól mi, pani, niech ja go wyściekę za taki wianek. Ej, ja cię urzekę. Słuchajcie mnie, cicho diabliki. Oto chochło, polecisz za moim kochankiem. Idź przy nim, przed nim, za nim, jak skoczne ogniki. Błąkaj po murawach tak, by przed porankiem nie trafił do mieszkania, ani do tej chaty, gdzie mieszkają dwie piękne dziewczęta, dwa kwiaty, córki wdowy, rozumiesz? A o wschodzie słońca tu miłego przyprowadź. Będę go bez końca błąkał i sadzał w błocie, ha, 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 ha. A ty, mój Skierko, leć na mały mostek, gdzie jest mogiła samobójcy Stracha. Ukryj się w łozy za rostek, za godzinę przez ten mostek będzie jechał pan bogaty, ustrojony w złote szaty, jak do ślubu, bez oręży. I kareta złotem błyska i pięć rumaków zaprzęży. Cztery karych i klacz biała, przodem lecąc iskry ciska, a na mostku wypruchniała leży belka drżąca, śliska. Czy rozumiesz? Wywrócić? Lecz nie szkodzić żywym, ani ludziom, ani koniom. A potem? Tego pana w płaszczu złotym, hymnem wiatru czułym, tkliwym zaprowadzić aż do chaty, gdzie mieszka uboga wdowa i dwie młode córki chowa. Uczyń tak, by pan bogaty wziął tam żonę i we dwoje odjechał złotą karetą, luby Skierko, dziecię moje. Dziewczyna będzie kobietą, nim dwa razy słońce zaśnie, nim dwa razy księżyc gaśnie. Więc rozesłałam sylfy, niechaj pracują na moje szczęście. Teraz nie idzie o to, aby wojskami kwiatów zdobywać niwy. Nie kwiatów strzec mi teraz, nie tęczę winąć, ani słowiki uczyć piosenek, ani budzić jaskółki wodne. Kocham, ginę. A jeśli on mnie kochać nie będzie? Cała mgłę się rozpłynę białą i spadnę łzami na jaki polny kwiat i z nim uwiędnę. Scena trzecia. Chata wdowy. Wdowa i córki jej, Balladyna i Alina, wchodzą z sierpami. Zakończony dzień pracy, moja Balladyno. Twoje rączki od słońca całe się rozpłyną jak lodu krysztaliki. Już my jutro rano z Alinką na poletku dożniemy ostatka, a ty, moje dzieciątko, siedź sobie za ścianą. Nie, nie, nie. Jutro odpoczywa matka, a my z siostrzycą idziemy na żniwo. Słoneczko lubi twoją główkę siwą i leci na nią by natrętna osa do białych kwiatków. Ani go od włosa liściem odpędzić, że też nigdy chmurki Bóg nie nadwieje, aby cię zakryła. O, biedna matko! Dobre moje córki, z wami to nawet ubożyzna miła, a kto posieje dla Boga, nie straci. Zawsze ja myślę, że wam Bóg zapłaci bogatym mężem, a kto wie, a może już o was słychać na królewskim dworze? A my tu żniemy, aż tu nagle zboru jaki królewic, niech i kuchta dworu albo koniuszy zajeżdża karetą i mówi do mnie: podściwa kobieto, daj mi za żonę jedną z córek. Panie, weź Balladynę, piękna jak dziewanna,
Tobie się także, Alino, dostanie rycerz za męża, ale starsza panna powinna prędzej zostać panną młodą. W rzeczułkach woda goni się za wodą, mój królewicu, żeń się z balladyną. Gdzie ty, mój grzebień, podziałaś, Alino? Co ty tam słuchasz, jak się matce marzy? Wiesz, balladyno, że to jej do twarzy, kiedy śni głośno, kiedy się uśmiecha. Dobrze ty mówisz, chata taka licha, mnie się marzy, Bóg wie nieco, ale Bogu się także w wiekuistej chwale musi coś marzyć. A gdyby też Bogu chciało się matce dać złotego zięcia? Ach, słychać jakiś tarkot na rozłogu, jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia, 5 koni, złota kareta. Ach, kto to? Jedzie aleją. Jak to pięknie złoto między drzewami błyska. Ach, mój Boże, co im się stało? Śród naszego mostu powóz stanął i ruszyć nie może. Pewnie chcą konie napoić. Ot właśnie, pan poi konie na drodze. Po prostu. Ha, jeśli pić chcą. Już słoneczko gaśnie. Trzeba zapalić sosnowe łuczywo. Ach, lampę zaświeć, ach, lampę, co żywo. O, gdzie mój grzebień? Cóż to? Co? Ktoś puka. Otwórz, balladyno. Niech siostra otworzy. Prędzej otwórzcie. Ktoś do chaty stuka. Ach, ja się boję. Niech wszelki duch Boży Boga wychwala. Ja odemknę chatę. O, jakie stroje złocisto bogate. Czy w imię Boga? Tak, z Boga imieniem. Proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim załamał się kołem. Szukam schronienia. Proszę, poza stołem, mój królewicu, siadać. Proszę siadać. Chata uboga, raczyłeś powiadać, że powóz. O, to nieszczęście. Dziewczęta. Dziewczęta, to moje córki, jasny królewicu. A to już dawno człowiek nie pamięta takich przypadków, chyba przy księżycu młynarz, co jechał przeszłej wiosny. Matko, dosyć, daj panu mówić. Przed tą chatką słyszałem dźwięki luteń. Czy to córki wasze grywają na lutni? Przepraszam, nie, królewicu. Z niewidzialnej chmurki sympatycznymi kwiaty poukraszam obie dziewice, bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłonić serce Kirkora. Muzyka echowa zacznie hymnami powietrznymi dzwonić, a wieniec kwiatów taką woń rozleje, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha. Wkłada wieńce kwiatów na głowy dziewicom. Słychać muzykę. Może królewic chce odpocząć trochę. Odpocząć, kiedy dźwięki takie cudne słyszę? Dziewice, wasze są to pieśni? Słyszę śpiewanie. Czy się panu nie śni? Tu w chacie cicho. Ach, jakże mi nudne wspomnienie zamku pustego. Czar działa. Z jakich kadzideł ta woń się rozlała, to z pewna wasze wieńce, uroszone łzami wieczora, dają takie wonie? Lecz my nie mamy wieńców. Naprawione, koło w powozie. Wyprząc z dyszla konie, ja tu zostanę. Cóż to za zjawienie, królewic w chacie? Na jakim on sienie spać będzie, jemu listki róży cisną. Prawdę wróżyłeś, pustelniku stary, gdzie okienkami dwie różyczki błysną, gdzie dach słomiany. Zakończone czary. Słuchajcie, matko, na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony,
Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. O, gdybym dwa trony, ach, powiem raczej, gdybym miał dwa serca. Lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę. Dwoma sercami o dwie córki proszę, ale Bóg jedną tylko wziąć pozwala i do ślubnego prowadzić kobierca, więc trzeba wybrać. Czemuż losu fala rozbiła serce moje o dwie skały? Ach, czemu oczy moje nie wybrały i nie powiodły czucia? Dziś nie umiem wybrać. Ja ciebie, panie, nie rozumiem. Proszę o rękę jednej z córek. Może słyszałaś kiedy o hrabi Kirkorze, co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, konie i rycerze na swych usługach? Otóż Kirkor to ja. Proszę o jedną z córek. Córka moja? Ja dwie mam córki, ale Balladyna. Czy starsza? Tak jest, a młodsza Alina, także jak anioł. Jaki wybór trudny, starsza jak śniegi. U tej warkocz cudny, niby listkami brzoza przyodziana, ta z alabastrów, a ta zaś różana. Ta ma pod rzęsą węgle, ta fijołki, ta jako złote na zorze aniołki, a ta zaś jako noc biała nad rankiem. Więc jednej mężem, drugiej być kochankiem, więc obie kochać, a jedną zaślubić. Lecz którą kochać, którą tylko lubić? Niechaj się przynajmniej z ust różanych dowiem, która mnie kocha. Moje smugłe łanie, czy mnie kochacie? Ach, ja ci nie powiem, nie, ale nie śmiem wymówić, tak, panie. Może ty zgadniesz, choć będę milczała, zgadnij, rycerzu. A ty, różo biała? Kocham. Obiedwie kochają. Zapewne, że muszą kochać, tożby to dopiero, gdyby nie kochać rycerza, co szczerą mógłby za żonę wziąć sobie królewnę, piękny i śmiały. Która z was, dziewice, będzie mnie więcej kochała po ślubie? Jak będzie kochać, lubić, co ja lubię, jak mi rozchmurzać gniewu nawałnicę? O panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha, ty każesz wskoczyć, to wskoczę. Jeśli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którymi się zmarzesz. Jeżeli dzida będzie mierzyć w ciebie, stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czegoż chcesz więcej? Weź, weź Balladynę, szczera jak złoto. A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz? Kochać i być wierną. Ach, nie wiem, której oddać rękę lewą, jako szwagierce, a której z pierścionkami, a której z pierścionkiem. O, gdybym ujrzał tę gwiazdę przed sterną, co wiodła króle do dzieciątka żłobu, serce mam jedno, a ciągnie do obu. Którą odrzucić, której być małżonkiem? Obie kochają, więc niesprawiedliwość poniesie jedna, jeśli wezmę drugą. W obojgu jedna prostota i tkliwość, w obojgu miłość jednaką zasługą. Którą tu wybrać? Jeśli mnie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mię do zamku twojego zabierzesz z matką i siostrą. Bo któż będzie matce gotować garnek? Kto ogień rozniecać? Ona nie może zostać w biednej chatce, kiedy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa jak różyczka biała. O, widzisz, panie, musisz także ze mną i matkę zabrać. O, jakąż tajemną rozkoszą serce napełnia, o miła. Lecz Balladyna to samo mówiła w sercu i w myśli, wierzaj mi, rycerzu, i Balladyna kocha matkę starą. Jużem był wybrał i znów mi w puklerzu dwa serca biją. Byłabym poczwarą, niegodną twojej ręki, ale piekła, żebym się matki kochanej wyrzekła, prócz matki, siostry. Wszystko ci poświęcę.
oślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę. Matko, w lesie są maliny, niechaj idą w las dziewczyny, która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze. Coś matce staruszce przyszło do głowy, mój ty królewicu, jeśli pozwolisz twej pokornej służce, to ci poradzi piękny krasnolicu. Oto niech rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny i niechaj malin szukają po lesie, a która pierwsza dzban pełny przyniesie świeżych malinek, tę weźmiesz za żonę. Wyborna rada, o złota prostoto, ty mi dasz szczęście niczym nieskłócone, dnie rozkoszami przeplatane z cnotą. Tak, moja matko, niech o słońca wschodzie, w las idą córki z bankami na głowie, a my w lipowym usiędziemy chłodzie. Która powróci pierwsza, ta się zowie hrabini Kirkor. Sądź sam, wielki Boże. Królewic, znajdziesz w tej chateczce łoże, pachnące siano zakryte bielizną. Wierzaj mi, panie, żabki się nie wślizną do twego sianka, proszę, do alkowy. Przynieś z powozu puchar kryształowy, wino i zimne żubrowe pieczywo. Bądźcie mi zdrowe, piękne narzeczone. Odchodzi do alkowy, poprzedzany przez wdowę. Siostrzyco moja, o jakież to dziwo, o jakie szczęście! Jeszcze nie złowione to szczęście, siostro, może nie dla ciebie. O moja siostro, wszakże to na niebie, jeśli nie słońce, to gwiazdy nad głową. Jeśli nie będę panią Kirkorową, to będę pani Kirkorowej siostrą. A tobie jutro trzeba wziąć siostro do tych malinek, bo wiesz, że ja zawsze uprzedzam ciebie i mam pełny dzbanek. Nie wiem, czy na mnie jagody łaskawsze same się tłoczą, czy tam twój kochanek. Milcz! Ha, siostrzyczko, a ja wiem, dlaczego malin nie zbierasz. Co tobie do tego? Nic, tylko mówię, że ja bym nie chciała rzucić kochanka ani dla rycerza, ani dla króla. Gdybym kochała wzajem kochana rolnika, pasterza, to już by żaden Kirkor nie chce rady od głupiej siostry. Słychać klaskanie za chatą. Palladyna zapala świeczkę i ukrywszy ją w dłoni, wychodzi. Ha! Zaklaskał w Boże. Wyszła ze świeczką. O mój wielki Boże, co tam pan Grabek powie na te zdrady, bo też ta siostra chce iść za Kirkora. A jam widziała na kwiatkach ugora, ba, i pod naszą osiną słyszałam 100 pocałunków. Przebacz mi, o Chryste, że sądzę miłość, której, ach, nie znałam. Widzisz, mój Boże, ja mam serce czyste, a przysięgając nie złamię przysięgi. Boże, ptaszęta u twojej potęgi mogą uprosić o wiszeńkę czarną. Jaskółką w dzbanek dajesz muszkę marną, jeśli ty zechcesz, Boże mój jedyny, gdzie stąpię wszędzie czerwone maliny. Siada na ławie i usypia. Niech sen szczęścia pozłacany zamyka oczy dziewczyny, a ja lecę do Goplany. Alina przez sen. Wszędzie maliny, maliny.